Կիրակի սեպտեմբեր 21-ին Թորոնթոյի Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ մէջ մեծ շուքով նշուեցաւ արժանապատիւ Տէր Տաթեւ Աւագ Քահանայ Միքայէլեանի քահանայական ձեռնադրութեան եւ օծման 40-ամեակը։ Իսկ պատարագէն վերջ տեղի ունեցաւ ընդունելութիւն Հայ Կեդրոնի սրահէն ներս, որմէ մասեր կը ներկայացնենք ձեզի։ Պատարագէն ետք եկեղեցականները եւ հաւատացեալ ժողովուրդը ուղղուեցան Հայ Կեդրոնի սրահը, ուրկէ եկեղեցւոյ հոգեւոր տեսուչ գերապատիւ Տէր Գարեգին Ծայրագոյն Վարդապետ Շխրտըմեան իր սրտի խօսքը ուղղեց Տէր Հօր եւ հոգաբարձութեան հետ միասին լանջախաչ մը յանձնեց ի նշան սիրոյ եւ երախտագիտութեան։ 40-րդ տարեդարձին առիթով։ 40 տարիներ առաջ սկսած պարզ, բայց խորիմաստ այո մըն էր։ Այդ այոն պատասխանն էր Աստուծոյ կոչին, որ զարդարեց եւ խորացուց մեր հայ եկեղեցւոյ կեանքը։ 22 սեպտեմբեր 1985-ին Ներսէս Սարկաւագ Միքայէլեանը վերանուանուեցաւ Տաթեւ Քահանայ, որպէս խորհրդանիշ հայ հոգեւոր ժառանգութեան մեծագոյն գանձերէն Տաթեւի վանքին, ուր դարեր քարոզուեցաւ ճշմարտութիւնն ու պաշտպանուեցաւ հաւատքը։ Այսպէս, հոգելոյս Տէր Սուրէն Արքեպիսկոպոս Գաթարոյեանին ձեռամբ քահանայացած նորաօծ երիտասարդին հոգւոյն մէջ կայծը դրուեցաւ ըլլալու կենդանի վանք մը, ուր Աստուծոյ անունը միշտ փառաւորուի, հաւատքը քարոզուի եւ քրիստոնէութիւնը ծաղկի։ Տէր Հօր 40 տարուայ ծառայութիւնը ամբողջապէս արժեւորել դիւրին բան չէ, որովհետեւ 40 տարուայ իր քահանայագործութեամբ սերունդներու կողքին ապրեցաւ, անոնց ուրախութիւնն ու ցաւը կիսեց, անոնց փոքրերը փայփայեց եւ երէցները մխիթարեց։ Ան 40 տարիներ իր կեանքը քարոզի վերածեց, հոգեւորականի իր հեզութեամբ, ուսուցիչի իր իմաստութեամբ, իր հօր հոգածութեամբ, եղբօր համբերութեամբ, ժողովական փորձառութեամբ, խրատողի հաւասարակշռութեամբ եւ ունկնդիրի կարեկցանքով։ Այսօր կը նշենք անցնող տարիները, անոնց քաղցր պտուղը, բայց անկէ աւելին, կ'աղօթենք, որ Աստուած շարունակէ օրհնել ձեզ առատօրէն, նոր ուժ տայ եւ շրջապատէ ձեզ այն սիրով, որ դուք տարիներ շարունակ տուած էիք։ Օրեր առաջ հարցուեցայ, ինչո՞ւ կուսակրօն քահանաներուն աստուածօգնական կ'ըսեն, իսկ քահանաներէն օրհնութիւն կը հայցենք «Օրհնեցէք, Տէր Հայր» ըսելով։ Ըսի, չէի մտածած, բայց կարծեմ հայր սուրբերը Աստուծմէ զատ օգնական չունին, հակառակ տէր հայրներուն, որոնք բախտաւոր են իրենց կողակիցներով, իսկ այս պարագային Տէր Հայրը երէցկինով։ Եւ արդար պիտի չըլլար նշել այս վսեմ առիթը առանց անոր դերը բարձրաձայնելու, որովհետեւ ան եղաւ Տէր Հօր ոգին բարձր պահող պահապան հրեշտակը։ Սրբազան Հօր անունով Կրօնական ժողովին, Ազգային վարչութեան եւ մեր եկեղեցւոյ մեծ ընտանիքին եւ հաւատացեալներուն անունով կը շնորհաւորենք ձեզի, Տէր Հայր եւ երէցկին։ Սուրբ Հոգին շարունակէ լեցնել ձեր սիրտը, Սուրբ Հոգին շարունակ լեցնէ ձեր սիրտն ու խօսքը, ձեր լոյսը փարոս մնայ, առողջութիւնը ամուր եւ ոգին միշտ երիտասարդ։ Խօսքս կ'ուզեմ աւարտել մեր եկեղեցական աւանդութեան պարզ, բայց խորիմաստ բառերով, որ ամէն անգամ պատարագի աւարտին հոգեւորականներ սովոր են իրար ըսել. «Յիշեսցէ Տէր զամենայն պատարագս քո եւ զուխտս քո ընդունելի արասցէ»։ Տէրը թող յիշէ բոլոր պատարագներդ եւ ուխտդ ընդունելի դարձնէ, սիրելի Տէր Հայր։ Վերջապէս, այսօր մեր խօսքով փորձեցինք արտայայտել մեր սրտի գոհունակութիւնը եւ երախտագիտութիւնը ձեր 40-ամեայ ծառայութեան համար, սակայն խօսքերը շատ անգամ չեն բաւեր։ Եկեղեցւոյ եւ ժողովուրդին անունով կ'ուզեմ հրաւիրել մեր հոգաբարձութիւնը, որպէսզի ձեզի խորհրդանշական սիրոյ արտայայտութիւն մը փոխանցենք, լանջախաչ մը։ Իր եկեղեցականի նուիրեալ ծառայութեան տարիներուն Տէր Տաթեւ Սուրիոյ Բերիոյ թեմէն ներս ստանձնած է զանազան վարչական պաշտօններ։ 1991-ին եղած է անդամ Բերիոյ թեմի կրօնական ժողովին եւ դատաստանական խորհուրդին եւ ապա նշանակուած է ատենապետ Հալէպի հայ ծերանոցի խնամակալութեան եւ մօտ 10 տարիներ, մինչեւ 2003 թուական կը վարէ սոյն պաշտօնը եւ իր օրերուն հայ ծերանոցը կ'ապրի վերելք եւ զարգացում բոլոր մարզերու մէջ։ 2016-էն 2018-ը ծառայած է որպէս հոգեւոր հովիւ Լաթաքիայի Սուրբ Աստուածածին եկեղեցիէն ներս։ Ապրիլ 2019-ին Տէր Տաթեւ աւագ քահանան կը միանայ Գանատայի հայոց թեմի հոգեւորականաց դասուն եւ կը վարէ զանազան պաշտօններ Գանատայի հայոց թեմի ազգային առաջնորդարանէն ներս։ 1 սեպտեմբեր 2019-ին Գանատայի հայոց թեմի բարեխնամ առաջնորդ Գերաշնորհ Տէր Բաբկէն արքեպիսկոպոս Չարեանի տնօրէնութեամբ ան կը նշանակուի հոգեւոր հովիւ Թորոնթոյի Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ։ Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ հոգաբարձութեան եւ մեծ ընտանիքի կողմէ, ինչպէս նաեւ թորոնթոհայ համայնքի անունով կը շնորհաւորենք մեր սիրելի տէր հօր իր քահանայական ձեռնարկութեան 40-ամեակի կապակցութեամբ եւ իրեն կը մաղթենք բեղուն ծառայութիւն, կանաչ երթ եւ նորանոր բարձունքներու նուաճում։ Ետիս ձգած 40 տարիները ուխտագնացութեան նոր խաչ մը ստացայ, խաչը ուսս պիտի առնեմ, յաջորդ տարիները չհաշուեմ, որովհետեւ որոշում մը առած եմ տարիներու փորձառութենէն, որ կ'ըսեմ՝ Աստուծոյ եւ մարդոց գործին մի խառնուիք, հանգիստ կ'ապրիք։ Տպաւորուած եմ մեր մեծ մատենագիրէ մը, ամէն անգամ որ գիրք մը կը գրէ, վերջաւորութեան կ'ըսէ հետեւեալը. «Ձեռքս չորնայ երթայ ի հող, գործս մնայ յիշատակող։ Մենք բոլորս օր մը պիտի երթանք, բայց մեր գործերը պիտի մնան յիշատակող։ Տար Աստուած, որ լաւ անուն, լաւ գործ, լաւ վարք ձգենք որպէս ժառանգ մեր յաջորդներուն։ Շատ շնորհակալ եմ Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ հոգեւոր տեսուչէն, հայր սուրբէն, որ այնքան գեղեցիկ խօսքեր արտասանեց, ատենապետ, հոգաբարձութեան անդամներէն մէկիկ-մէկիկ, առանց մոռնալու որեւէ մէկը, սարկաւագաց դասէն, որ մեր զինուորներն են, մենք առանց իրենց ոչինչ ենք եկեղեցւոյ մէջ։ Դպրաց դասէն, որ եկեղեցին կը պայծառացնեն, մեր հոգիները կ'ուրախացնեն, կ'երջանկացնեն, եւ մանաւանդ այդ երեք մեներգողներէն, երեքն ալ կարծէք իմ սիրած երգերս գիտէին եւ ընտրեցին։ Հետեւաբար, շնորհակալութիւն ձեզմէ, սիրելիներ, որ ձեր կիրակի օրը զոհեցիք եւ եկաք ներկայ գտնուելու։ Դուք խորքին մէջ մեծարեցիք եկեղեցին։ Իմ անձիս մէջէն մեծարուած է եկեղեցին, ինչպէս ըսի, ես Տիրոջ անպիտան ծառան եմ, ինչ որ պարտաւոր էի ընելու, այն ըրի միայն։ Հիմա քիչ մը ուրախանանք մեր հոգաբարձութեան կողմէ մատուցուած այս գեղեցիկ սեղանը օրհնենք եւ հրամմեցէք բոլորդ ճաշակելու։ Ճաշակեցէք եւ տեսէք, զի քաղցր է Տէր, ալէլուիա։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։